Шкул вӗренсе пӗтерекенсенчен пӗр пайӗ хӑш профессипе вӗренессине экзамен вӑхӑтӗнче ҫеҫ палӑртать. Чиркӳ ҫулне суйлакансем вара хӑйсен ӗҫне ачаран хӑнӑхаҫҫӗ, тӗн саккунӗсене ӑша хываҫҫӗ. Кӗҫех Шупашкар епархийӗн чӑн тӗн училищине кам вӗренме кӗни паллӑ пулӗ. Семинаристсене мӗн кӗтет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти тӗн училищинче 168 ҫамрӑк пӗлӳ илнӗ. Вӗсен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Вӗрентӳ заведенине тата сумлӑ шая ҫӗклесшӗн. Кунта ӑс-хакӑл семинарине тата академине йӗркелесшӗн. Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ӗненӳ пулмасан ҫын ҫинче ҫын пӑсӑлса кать. Пӑртакрех ҫав кирлӗ япала, питӗ кирлӗ япала. А если чӗнче пӑсӑлсан, если ӗненӳ ҫук пулсан чӗнче тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ как мӗнле пулсан та, мӗнле пулсан та тӑрӑшас пӑртак духовность это ухтарма, ҫӗклеме. Семинари е академи кирли куҫкӗрет. Хальхи вӑхӑтра районсенче тивӗҫлӗ пӗлӳ илнӗ чӑн тӗн ҫыннисем ҫителӗксӗр. Высшее образование пулать тепрех. Ҫавӑн патне тӑрӑшатпӑр та халь малалла пыратпӑр ҫавӑн патне. Высшее образование, вара высшее образование пулсан это вӗреннӗ ача священником пулма пултарать, диакон пулма пултарать, малалла вӗренме кайма пултарать академине. Академи терсен, если вӑл авланмасть, авланмасан архиерей те пулма пултарать. Паян та тӗн училищинче тивӗҫлӗ пӗлӳ илме майсем пур. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем ҫутӑ та ӑшӑ. Кашни класра пӗрер фортепиано. Чиркӳ ӗҫӗнче нотӑсем тата юрлама пӗлни кирлӗ. Коридорсенче тӑхтав вӑхӑтӗнче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ. Стенасем ҫинче хисеплӗ ҫынсен сӑнӗсем. Вӗсем кунта вӗренекенсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паян компьютер ӑслӑхне илмесӗр те май ҫук. Михаил атте хӑйӗн вӑйӗпе компьютер класӗ йӗркелет. Кашни ноутбука интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Унсӑр пуҫне веб-камера та пур. Чӑн тӗн училищин вӗренекенӗсем ҫапла майпа Мускаври чиркӳсем ҫумӗнчи вӗрентекенсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Паллах, интернет урлӑ ҫеҫ ӑс пухаймӑн. Ҫавӑнпа та студентсем валли библиотека та пур. Кунта 10,000 ытла кӗнеке упранать. Чӑн тӗн историне вара студентсем музейра ӑша хывма пултараҫҫӗ. Кунти экспонатсене Михаил атте ҫамрӑк чухнех пуҫтарнӑ. Чиркӳсем ҫуннӑ хыҫҫӑн кӗл ӑшӗнче турӑшсем шыранӑ. Самай шар курнисене вара реставраторсем ҫӗнетнӗ. Калӑпӑр, Ефесен ҫутӑ ачисен турӑшне ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех ҫырнӑ пулнӑ. Халь ӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫак экспонатпа вара уйрӑмах мухтанаҫҫӗ кунта. 200 ҫул иртнӗ пулсан та Николай патшан сехечӗ паян та шаккать. Студентсене общежитире пӳлӗмпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ, кунне тӑватӑ хут тӳлевсӗр апат ҫитереҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫне Турӑ вӗрентӗвӗпе ҫыхӑнтарас текенсене Шупашкар епархийӗн Чӑн тӗн училищинче ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗш, ҫирӗм пиллӗкмӗшӗсенче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Антон Вовк.